Sijonge i-x ne-y-intercept kule video. Sikhangela i-x ne-y-intercept zomgca omelwe yi-equation ethi 2y plus 1 over 3x equals 12. Masizikhumbuze ke kancinci. I-x-intercept kulapho khona umgca we-equation udibana khona ne-x-axis. Apho ke kwi-x-intercept i-y-coordinate izoba ngu-0. Ngokufanayo ke i-y-intercept kulapho khona umgca we-equation udibana khona ne-y-axis. Kwi-y-intercept i-x-coordinate iyawuba ngu-0. Masikhangele ke ngokwale equation ukuba i-x-intercept ithini xa u-y engu-0 nokuba i-y-intercept ithini xa u-x engu-0. Siqala nge-x-intercept. Xa u-y engu-0 sifumana ke u-2 ephindaphindwe ngo-0 plus 1 over 3x equals 12. Ke ngoku u-2 xa ephindaphindwe ngo-0 ngu-0, sishiyeke no-1 over 3x equals 12. Kuze ke u-x ashiyeke yedwa kufuneka sisuse u-1 over 3. Singayijonga ngeendlela ezimbini. Eyokuqala, singohlula macala omabini ngo-1 over 3 okanye siphindaphinde macala ngo-3 over 1 kuba sifuna u-x abe yedwa. U-3 over 1 ubizwa ngokuba yi-reciprocal ka-1 over 3 kuba inani ngaphantsi nenani ngaphezulu zitshintshiselene. Onke amaqhezu singawakhupha njalo kwi-equation. Ngoko ke sishiyeka no-x equals 36 kuba kaloku u-12 xa ephindaphindwe kathathu usinika u-36. Sifumanise ke ngoku ukuba ii-coordinates ze-x-intercept ngu-36, 0. Khumbule ke uba kwasoloko siqala ngo-x xa sibhala ii-coordinates zethu. Ngoko ke ngokufanayo sizokuthi xa sikhangela i-y-intercept sithi u-x ulingana no-0. Sifumane ukuba u-2y plus 1 over 3 times 0 is equal to 12 kuba sifake u-0 endaweni ka-y. U-1 over 3 xa ephindaphindwe ngo-0 ke iyawuba ngu-0. Sishiyeke no-2y is equal to 12. Sohlule macala ke ngoku ngo-2 kuba u-y sifuna azihambele yedwa. Sifumanise ke ngoku ukuba u-y is equal to 6. Ii-coordinates ze-y-intercept ziyawuba ke ngoku zingu-0, 6. Singalibali ke ukuba xa sibhala ii-coordinates zethu kwasoloko siqala ngo-x silandelise ngo-y. Ngoko ke xa u-y engu-0 kule equation i-x-intercept ngu-36, naxa u-x engu-0 i-y-intercept ibe ngu-6. Umgca ndizowukrwela kwimigca-manani nje ezotywe lula, kodwa kuyawufuneka usebenzise irula xa usowusenza umsebenzi wakho. Apho idibana khona, khumbula loo ndawo ibizwa ngokuba yi-origin, apho khona kudibana i-x-axis ne-y-axis. Kwi-x-axis sizoya ngasekunene sibale u-36, sibeke ichokoza lethu. Leyo yi-x-intercept. Ngokufanayo ke kwi-y-axis sizokunyuka kayi-6 sibeke ichokoza. Leyo ke yi-y-intercept. Sidibanise ke amachokoza ngomgca. Uyikhumbule irula xa ukrwela umgca wakho noko umsebenzi wakho ucoceke. Khumbula i-y-intercept kulapho khona umgca wethu udibana ne-y-axis. I-x-intercept kube lapho khona umgca udibana ne-x-axis. Umgca wethu ke siwuzobile ngale equation ka-2y plus 1 over 3x equals 12.